Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Alhamdulillah, malam hari ini kita akan mencoba menguak dari fenomena apelion yang terjadi di awal tahun 2022 ini, di mana fenomena apelion itu katanya ilmu dari sainsnya itu buminya berada jauh dari matahari itu ya. Letaknya bumi antara matahari itu jaraknya itu jauh. Jadi menyebabkan cuacanya dingin, terus di samping cuaca dingin itu juga menyebabkan banyak penyakit. Itu kita akan menguak seperti apa nanti kalau dilihat dari sisi gaibnya, dari ilmu kegaiban nanti seperti apa. Nah, mari kita coba kan nggak tahu. Monggo ditarik saja ya yang tahu tentang fenomena apelion itu. Saya tarik salah satu gaib yang tahu fenomena apelion yang sekarang ini. Masuk sudah masuk kelihatannya Pak. Monggo ditanya. Sampurasun. Waalaikumsalam. Kok salam sudah muslim ya ini? Sudah. Saya minta maaf sekali telah mengganggu sampean tadi, mendatangkan sampean ke sini hanya untuk tahu dalam keadaan sekarang ini ya kan banyak penyakit flu, pilek, panas. Itu katanya matahari itu jauh dari bumi. Itu benar apa tidak ya? Iya, memang kui benar. Kui kuasa nih pangeran.
bahasa Indonesia ya. Jika kalau misalnya jenis percaya nirwana pakai bahasa Indonesia. Diulangi lagi, kenapa tadi? Ya, itu benar. Memang sang surya letaknya sangat jauh dari bumi yang kita tempati ini. Dan itu akan berkisaran akan berapa lama? Tidak lama, hanya butuh waktu berbulan-bulan saja. Memang di musimnya. Di samping itu juga kuasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kalau dijangkau oleh pikirannya manusia itu, kalau sudah menuju ilmunya, itu tidak akan sampai jangkauan akalnya manusia. Yang hanya dirasakan oleh manusia-manusia kecil, makhluk-makhluk Allah yang ada di bumi ini ya hanya efek-efeknya saja yang buat banyak orang, anak kecil maupun dewasa itu sakit semuanya. Nah, seperti badannya panas yang dan lain-lain, Pilek, batuk, itu kan yang sering terjadi sekarang ini. Itu sebenarnya kalau dicari tidak ada sekali hubungannya dengan fenomena ini atau musim apelion ini. Lalu apa yang membuat itu semua tadi? Jika membahas soal penyakit itu, memang semua manusia pasti kena penyakit. Bukan di waktu musim dingin ini saja, apalagi bumi terlalu jauh jaraknya dengan matahari. Di luar musim ini saja manusia bisa kena penyakit. Jadi penyakit itu bukan karena antara bumi dan matahari berjauhan tadi, bukan kan? Itu kuasanya Allah. Banyak yang menular. Apa itu ada hubungannya untuk yang sakit itu Karena gampang efek. sekali menular. Lalu kan musimnya dingin, ya jauh antara bumi sama matahari kan jauh. Dan apakah kekurangan cahaya atau kekurangan sinar matahari itu apakah ada efeknya itu? Tidak. Penyakit pilek atau batuk, panas, dan demam tadi itu berasal dari bakteri-bakteri kecil yang sudah mendarah daging dalam tubuhnya manusia. Bakteri-bakteri ini akan berkembang biak di waktu musim yang seperti ini, apalagi musim dingin atau dinamakan dengan apelion ini.
itu suatu kesempatan bagi bakteri-bakteri yang ada dalam diri manusia. Dan bakteri-bakteri itu berasal dari kotoran atau kencingnya dari bangsa jin yang sudah masuk dalam dirinya manusia. Jadi tidak ada hubungannya dengan bumi yang jaraknya jauh dengan matahari ini. Lantas solusinya gimana kalau kotoran jin itu bertempat tinggal dalam tubuh manusia tadi, seperti menimbulkan penyakit pilek, itu solusinya gimana itu? Solusinya ya dibersihkan tubuhnya. Dibersihkan, dimandi apa di ruqyah maksudnya gitu? Dikeluarkan Kotorannya itu, makhluknya yang di tubuh manusia itu. Kalau manusia itu diberi ilmu untuk melihat segalanya yang gaib, itu pasti mereka akan jijik dengan dirinya sendiri. iya. Karena kalau dibayangkan saja, setiap harinya dalam kehidupan manusia itu bukan hanya satu jin saja yang masuk dalam tubuh manusia, tapi miliaran atau berjumlah triliunan golongan jin yang setiap harinya masuk dalam tubuh manusia dan mendarah daging, berkembang biak dalam dirinya manusia itu. Jadi sama semua bangsa jin yang ada dalam tubuh manusia itu semuanya beraktivitas berarti ya. Mereka sama dengan kita manusia. Mereka juga makan dan minum. Lantas apa yang dimakan? Jika sudah dalam dirinya manusia, mereka makan apa saja yang ada dalam tubuh. Contohnya tulang sumsumnya, saripati manusia, daging manusia itu mereka semuanya makan. Jadi itu yang membuat sakit itu ya bisa berkurang dari anggota tubuhnya. Tulang sumsum itu jika dimakan itu kan akan berkurang. Nah, itu yang menimbulkan sakit, apakah itu? Iya. Iya. Lantas apakah apabila saya yang terkena sakit, ya di tubuh saya banyak jin, nah terus saya sakit terus saya pergi ke medis seperti ke dokter atau ke minta pengobatan yang medis yang kasat mata, itu bisa enggak itu kemungkinan bisa sembuh? Secanggih-canggihnya alat manusia yang diciptakan sekarang oleh manusia hanya bisa mendeteksi bakteri-bakteri kecil saja yang dalam tubuhnya manusia. Ilmunya mereka tidak akan bisa mendeteksi dari kotoran-kotoran jin tadi. Itu hanya bisa mendeteksi bakteri virus-virusnya saja. Dan virus bakteri itu yang ada dalam tubuhnya manusia berasal dari kotoran-kotoran jin tadi. Sekarang boleh dibayangkan, setiap hari tidak hanya satu golongan jin saja yang masuk dalam tubuhnya manusia. Yang masuk dalam tubuhnya manusia bisa saja beribu-ribu, miliaran atau triliunan jin masuk semua dalam tubuh manusia. Bayangkan saja.
Walaupun tidak bisa mengetahui, bisa dibayangkan seperti apa nanti hasilnya jika satu tubuh manusia dimasuki oleh triliunan jin. Ya. Jadi itu yang penyebabnya menjadi penyakit panas, pilek, batuk, dan lain-lain itu yang Ya. asal mulanya dari itu. Sebab keterlalaiannya manusia itu oleh teknologi yang canggih yang bisa mendeteksi semuanya itu. Mereka melupakan asalnya dari bakteri-bakteri itu. Seharusnya yang dibasmi itu adalah sumbernya tadi, bakteri-bakteri tadi ya. Ya, itu cara mengobatinya para tabib kerajaan-kerajaan yang dulu. Mereka mengobatinya seperti itu. Jadi bisa sembuh tapi tidak dengan penyebabnya tadi, tidak bisa hilang ya penyebabnya. Ya, dulu para tabib cara mengobatinya seperti itu. Sumbernya yang dibersihkan. Jadi percuma saja kalau bakterinya yang sedikit itu dibersihkan, tetap tumbuh lagi terus. Walaupun sedikit waktunya sembuh, tapi akhirnya kambuh lagi gitu. Ya, mereka terus berkembang biak jika tidak dikeluarkan. Sebagai umat muslim atau orang Islam itu diperintahkan untuk menjaga kebersihan. Nah, sahabat Isa Santri yang dirahmati Allah, yang dimaksud kebersihan tadi adalah kebersihan rohani. Jadi apa tadi sama dengan di ru'yah itu kan kebersihan rohani yang dimaksud tadi. Banyak anak. Ini misalnya, ini ada teknologi. Ini coba, ini terawang. Ini HP sahabat. Ini HP saya coba untuk menerawang apakah ada makhluk jin atau bangsa gaibnya yang di HP ini apakah ada, saya akan tanyakan. Ini coba saya minta lihat nerawang itu apakah ada. Saya nggak nerawang pun sudah kelihatan bahwa di dalam teknologi itu sudah dimanfaatkan oleh bangsa-bangsa jin ataupun anak buah iblis yang jumlahnya bukan hanya puluhan saja itu. Apakah ini bisa masuk dalam tubuh manusia bila digunakan seperti sekarang kan juga banyak anak kecil yang sudah sering main HP ini sampai kadang sampai lupa, malas untuk tidak menurut sama orang tua apa, juga sudah melarikan semuanya, bahkan untuk makan saja dia kadang-kadang sulit. Ya. Di lain masuk dalam sebuah teknologi itu, mereka juga masuk dalam akal dan otak pikiran manusia, lalu turun ke bawah. Dia bercampur dengan darah yang setiap hari mengalir dalam tubuhnya manusia. Aliran-aliran darah ini mereka kuasai semuanya. Perlu kalian sadari semuanya bangsa manusia, bahwa golongan iblis ini sampai akhir hayatmu nanti akan terus menggoda. Mereka tidak akan berhenti.
Mereka hanya dapat izin saja untuk menggoda kalian. Apabila si iblis ini diberi izin untuk membunuh kalian atau memakan kalian, bayangkan seperti apa nanti nasibnya semua manusia. Masalah ini yang tidak disadari oleh semua manusia, sehingga mereka melalaikan atau membiarkan saja. Karena adanya teknologi yang canggih sekarang, mereka melupakan ini. Masalah ini yang tidak mereka ketahui.